Yang bantu, Bos. Mirip, Bos, 11-12. Berani lu ya sama gue? Iya, Bos, maaf, Bos. Nih, nih, pegang, pegang, pegang. Bos, kau, Bos, besok-besok kalau ke mana-mana harus pakai rok, Bos, supaya cucok. Gua sikat lu. Aduh, Hey, kau punya mata gak sih? Look, my phone is broken. I am sorry, Jennifer. Ngomong-ngomong, lu ngapain manggil gue? Enggak, cuma mau ngajak main aja. Woi, Dul. Bule. Lu ngeliat babe gue kagak? Kagak. Lu, Dul. Ya, itu mah urusan babe-babe lu lah. Dasar somai. Lu emang bener-bener ya. Bikin gua panas mulu lu. Tenang aja. Kalau panas, masukin aja ke freezer atau nggak makan es batu. Oh, tenang aja. Oh, gitu ya, Dul ya. Urusan tadi kan kita belum selesai. Kita selesaiin sekarang juga. Sakit. Aduh. Aduh. Lepasin. Udah. Ini udah pada tua, masih aja pada berantem. Yang dulu itu udah masa lalu. Yang penting sekarang saling memaafkan. Gimana sih? Duluan. Bang, Lo, Cik. Nih. Aduh. Aduh. Apaan sih? Masih aja nih. Nggak ada apa-apain juga. Gue gak mau berantem. Tapi kalau ada yang ngajak, gue pantang mundur. Oke. Yuk. Emang kita doyan berkelahi. Pasti pantang ampe saling benci. Jangan berantem dong. Meh, Beh, meh. beh. Ngkong sama cucu sama aja. Berantem. Heh, berantem aja kerjaannya. Lu mau jadi jagoan? Saya pulang. Belajar. Ih, Cing, galak bener sih, Cing. Belajar. Belajar IPA, IPA lu tadi jeblok. Syukurin lo, rasain tuh speaker musola. Apa? Damainya. Damai. Nih caranya damai sama gue nih. Nih. Meh. Gue udah bilang dia tadi jangan berantem, berantem juga, Meh. Masih aja ya, Be, ngeles. Be, tangan kiri nganggur nih. Buat apaan nih? Ini tangan buat ngejewer orang-orang yang suka berantem. Maaf ya, Be. Iya. Aduh. Alah, Meh. Alah, tega lu, Meh. Alah. Tapi dia kagak nyebut nama lu, Bara. Lu. Iya. Oke, Bang. Lo harus siap-siap, Bang. Kok gue, Bos? Terus gue ngapain di sini? Berantem lawan dia. Sini maju. Ya. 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 Lu kan udah janji sama Nyak. Lu kagak bakal berantem lagi sama si Somat. Iya, Nyak. Dulu udah janji. Dulu kagak berantem sama Somat, tapi sama Bara. Ya ampun, Dul. Itu mah sama aja, Dul. Ya ampun. Kalau Nyak bilang jangan berantem, itu artinya lu jangan berantem ame siapa aja. Ada apa sih ribut-ribut? Ini, Be. Si Dul berantem lagi. Kenapa sih, Dul? Tuh, Kong. Somai sama Bara ngeledekin aja terus. Oh, anak ento. Ya udah, kalau lu merasa bener dan buat bela diri, Nggak apa-apa. Ih, Babe gimana sih? Oh, bukan yang belain aye. Eh, Dul. Lu pokoknya nyak hukum. Lu kagak boleh keluar rumah. Ya, kagak boleh main. Begitunya. Eh, Halime, lu kebangetan banget sih. Babe juga aye hukum. Pokoknya Babe hari ini harus nungguin warung selama aye ke pasar. Mau apa? Kok gue yang jadi kena getahnya? Eh, Dul, lu tuh kalau berantem, lain kali jangan sampai ketahuan emaknya lo. Iya, Kong. Ngomong-ngomong, lu menang apa kagak? Apa lagi sih? Enggak deh. Bos, kok gue pakai keranjang, Bos? Kalau anak-anak sekolah tahu, Bos, sama Cynthia tahu, Bos. Wah, gawat, Bos. Nggak mau kok bisa turun, Bos. Tahu nih babe gue. Bukan nyuruh pembantu malah nyuruh gua. Tapi, Bos, kalau dilihat-lihat, Bos, model kau juga kayak pembantu, Bos. Mirip, Bos, 11-12. Berani lu ya sama gue. Iya, Bos, maaf, Bos. Nih, pegang, pegang, pegang. Bos, kau bos besok-besok kalau ke mana-mana harus pakai rok, Bos, supaya cocok. Gua sikat lu. Hey, kau punya mata gak sih? Look, my phone is broken. I am sorry, Jennifer. I am sorry. Jennifer tuh. Eh, hai cewek bule. Hey, teman kamu udah merusak HP saya. Dia harus ganti. Mau ganti pakai apaan? Nih, pakai telur ini. Kalau kamu nggak punya uang, perbaiki HP saya. Titik. Bos, bantulah aku, Bos. Bos, enak aja lu sih. Bisanya nyusahin temen mulu lu. Ah, gini aja. Gue punya ide. Apa, Bos? Mana HP lu? Tenang aja. Dul. Hah? Eh, Wi. Antar gua ke rumah Asri yuk. Gua nggak bisa, Wi. Nggak bisa apa nggak mau? Beneran gua nggak bisa. Masalahnya gua harus jagain rumah. Ini HP-nya. Kalian tunggu sebentar. Om, sebentar. Bukan sebentar. Om mau periksa dulu. Om, periksa om, bukan periksa. Tahu nih Om, cadel Om ya? Ya. Kok kamu bisa sama mereka berdua sih? Ceritanya di sana aja yuk. Lah, ngapain ngikutin Om? Udah, kalian tunggu aja sampai beres. Beres, Om. Beres. Eh, Bar. Lu terus tanggung jawab, Bar. Tanggung jawab apa lagi, Bos? Ya itu, benerin HP Jennifer. Hah? Itu kan lagi dibetulin, Bos. Ya, tetep aja ada biayanya. Hah? Serius, Bos? Hari ini mana ada yang gratisan? Gua kan kagak punya duit, Bos. Cerita lu. Wow. Anda mau bilang, lu pasti suka pasar kampung. Gue gak pernah ke pasar tradisional begini. Makanya, kalau main itu jangan cuma di mall. Ih, main dong ke pasar. Eh, kenapa Dul? Nyaman nih. Hah? Nyaman nih. Aduh. Aduh, gimana nih? Gitu. Mana, Mak? Ya. Kong. Apes bener gue hari ini. Kenapa, Kong? Ya bagaimana nggak apes? Engkau nggak bisa pergi kemana-mana. Kalau Kong mau pergi, pergi aja, Kong. Biar baru istri yang tungguin. Beneran? Nggak apa-apa engkau pergi. Gak apa-apa, Kong. Yes! Thank you, Asri. Tapi cuma 5 menit ya, Kong. Apa? 5 menit. Iya, Kong. Jangan lama-lama. Asli takut. Kalau lu cowok gedean, gua ajak berantem lu. Kenapa, Kong? Kagak, lu bukan cowok. Ya.